Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai-a veuˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ July ha pa 5 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi, faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 19, ka naˉ 27 te leh 29 hk'a gaˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Peˍtruˆ k'oˆ ve, Ngaˬ hui lehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ leh nawˬ awˬ hk'aˇ suh laˬ peuˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a tuˬ ve le? Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, miˬguiˬ awˬ suhˉ k'awꞈ gu te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve k'aw jaw awˬ hk'oˆ mui ve teˇ yanˇ, nawˬ hui ngaˬ awˬ hk'aˇ suh laˬ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, k'aw jaw 12 maˬ awˬ hk'oˆ mui leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw 12 ceuˬ htaꞈ suhˉ g'a jehˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ pa taw a shu yawˇ ve yehˬ, a shu yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi, a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e, a shu yawˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ leh a shu yawˇ ve ti mi htaꞈ baˬ taˉ ve chaw teˇ g'aˇ le le, oˇ ve aꞈ kehˉ 100 pun k'awꞈ g'a leh, co tiꞈ ha tiꞈ awˬ shinˉ htaꞈ htawˇ g'a tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ hk'aˇ suh k'ai ve awˬ hpfuhˇ. 1904 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, Weizmann tehꞈ meh ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, Kaˇlaˇnaˆ mvuhˇmiˬ ve mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ teˇ taw lo cawˬ ve hk'aˆ awˬ hk'aw lo k'ai leh, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ caˇ maˍ e ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo chaw ceuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo chaw ceuˬ teˇ ceuˬ chi awˬ liˇ hehnˇ jaˇ ve pa taw, taˇ k'ai maˇ hpehꞈ, nawˬ hui htaꞈ tiˇ pehˍ laˇ mehˍ k'oˆ piˇ kaꞈ, yawˇ k'ai leh caˇ maˍ e ve yoˬ. Yawˇ gaˬ e ve chehˇ kuiˬ chi Miˬgaˍlaˍyaˍ k'oˆ ve chaw teˇ ceuˬ awˬ hk'eun awˬ hk'aw lo gaˬ e leh, oˇ awˬ hk'aw lo Gaˍroˍ tehꞈ k'oˆ ve chaw ceuˬ ehˉ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo Naˇsaiˍ tehꞈ meh ve yehˬ k'a teˇ maˬ chi awˉ lawˉ peuˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ la ve ceˇ. Chi pa taw yawˇ hk'aˆ hk'aw lo ve hk'aˆ hoˉ lawˬ hoˉ chi Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ tuˬ awˬ pon ca k'oˆ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Naˇsaiˍ chi maˇ yonˍ, maˇ na. Yawˇ ve yehˬ k'a chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw, yawˇ ve yehˬ k'a yaˇ htaꞈ hpeh ve yoˬ. Hpeh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ maˇ yonˍ, taˇ yonˍ, haˉ chiˇ baˬ, maˇ chiˇ baˬ k'oˆ lehˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ htaꞈ ngaˬ miˬ tuˉ pehˍ ve yoˬ k'oˆ ve ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ maˇ chiˇ baˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, yawˇ ve awˬ yaˇ paˍ htaꞈ aˬ miˍ tuˉ pehˍ piˇ ve yoˬ. Nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ chiˇ baˬ k'oˆ leh, nawˬ miˇ ma kaꞈ ngaˬ bawˆ pehˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Naˇsaiˍ chi ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ chiˇ baˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ kaꞈ bawˆ pehˍ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ g'a haꞈ yuˬ peuˬ taˍ peuˬ ve pa taw, yawˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ tuˬ-oˬ. Laꞈ ka yawˇ g'uˇ suhˍ cawˬ ve miˬguiˬ ngaˬ hk'awꞈ nawˉ cawˬ ve, teˇ pawˆ awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ hpfuhˆ nyi-oˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh bvuhꞈ ve liꞈ hkawˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a k'a jaw ve yoˬ le. Laꞈ ka ngaˬ g'uˇ suhˍ miˬguiˬ ngaˬ hk'awꞈ nawˉ le. Laꞈ ka ngaˬ g'uˇ suhˍ miˬguiˬ ngaˬ hk'awꞈ nawˉ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ chi kaꞈ g'a k'a taˉ jaw ve, yawˇ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh bvuhꞈ k'a taˍ ve k'a muiˬ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Yawˇ awˬ to lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw, yawˇ ve miˇ yaˇ hk'a peu-eˬ tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, awˬ leh meuˇ yawˇ htaꞈ kaꞈ tiˇ pehˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hk'aˆ hoˉ lawˬ hoˉ yawˇ ve chaw ceuˬ ve awˬ hoˉ kaꞈ nyi ma k'awꞈ pa la leh, teˇ ceuˬ teˇ hk'euˆ hk'a peu-eˬ, chaw ceuˬ yawˇ hui hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ ka naˉ 24 maˬ awˬ hk'aw lo, ca yawˇ teˇ yawˇ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ maˇ ce leh maˇ kuiˉ maˇ luˬ k'ai k'o, yawˇ teˇ yawˇ tiˉ hpehꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ce k'ai luˬ k'ai k'o, awˬ cehˬ nawꞈ la leh awˬ shi awˬ nu tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, Naˇsaiˍ meh ve chaw chi teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ awˬ to ce k'ai luˬ k'ai kuiˉ k'ai ve pa taw, yawˇ ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ sheh k'awꞈ k'ai taˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 19 ka naˉ 27 leh 29 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ g'a baˬ taˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'aw lo, ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ pa taw a shu yawˇ ve yehˬ, a shu yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi, a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e, a shu yawˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ leh a shu yawˇ ve ti mi htaꞈ baˬ taˉ ve chaw teˇ g'aˇ le le, oˇ ve aꞈ kehˉ 100 pun k'awꞈ g'a leh, co tiꞈ ha tiꞈ awˬ shinˉ htaꞈ htawˇ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'aˇ suh laˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ hk'a sha sha k'ai taˉ ve maˇ heˆ, g'a baˬ taˉ ve deˇ deˇ, baˬ taˉ k'aꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ ceˇ, 200 pun k'awꞈ g'a tuˬ ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve chaw, chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ leh laˇ k'o k'o maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ g'a piˇ ve hk'a shuˍ, co tiꞈ ha tiꞈ k'oˆ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e a shu teˇ co-e hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve k'o, ciˍ yanˍ laˇ tuˬ yoˬ, tiˇ pehˍ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve awˬ co-e tiˉ k'o maˇ heˆ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ beˬ laˇ lawˇ laˇ leh ngaˬ hui htaꞈ ha lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yuˬ tiˍ taˍ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, comfort tehꞈ k'oˆ ve, a shaꞈ teꞈ sha ve, hpehꞈ sha ve, chehˇ sha ve, pyawˬ ve, nyi hk'aˇ suh ve, a shu yawˇ ve kanˉ ceh nyi hk'aˇ suh ve, a shu yawˇ ve yehˬ hk'aw ceh ha lehˬ ve, chaw oˇ maˇ k'ai gaˇ ve, chaw oˇ maˇ te gaˇ-oˬ ve, hpehꞈ sha jaˇ-oˬ ve pa taw maˇ faˍ maˇ liˇ hpehꞈ chehˇ ve. Chi pa taw leh, no internet service k'oˆ ve, internet maˇ g'a kuiˬ, shaˉ yaˇ maˇ cawˬ kuiˬ, g'a loꞈ maˇ cawˬ kuiˬ teˇ hpaˍ keh k'o maˇ k'ai gaˇ. Chi pa taw ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ te ve teˇ hpaˍ kaꞈ, oˇ internet maˇ g'a ceˇ, tawˇ yaw maˇ g'a ceˇ k'oˆ kuiˬ k'o, a shu kaꞈ haˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ leh maˇ ca te gaˇ. Chi hk'e ve chi awˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e ve kuˬ hkehˍ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ g'aˇ baˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ baˬ g'a ve ceh ceh, G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ ca maˍ tuˬ ve k'oˆ ve chi te k'ai maˇ g'a lawˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˉ peuˬ le. Aˬ htoꞈ ma ve awˬ hpfuhˇ piˇ-oˬ le. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ k'awꞈ chaꞈ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ g'a baˬ ve yoˬ. A shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ kaꞈ g'a baˬ ve, a shu yawˇ ve miˇ yaˇ htaꞈ kaꞈ g'a baˬ taˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve awˇ teˇ chi hiˉ teˇ nyiˇ chi nyiˇ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˇ ca paˍ htaꞈ kuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Peˍtruˆ maˇ k'oˆ, Anˍdrehˍ maˇ k'oˆ, Yoˇhanˬ maˇ k'oˆ, Yaˍkoˆ maˇ k'oˆ, yawˇ hui ve geuꞈ, yawˇ hui ve miˇ yaˇ, yawˇ hui ve awˬ pa, yawˇ hui ve yehˬ k'a, yawˇ hui ve kanˉ hk'a peu-eˬ baˬ taˉ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi ve awˬ ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve yoˬ law k'o, chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a baˬ taˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. K'oˆ k'o, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, aˬ htoꞈ ma g'a baˬ taˉ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ ve chaw k'o, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ g'a baˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ law. Chi pa taw a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ maˇ baˬ g'a ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui te maˇ g'a. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve htaˇ, Maˍriˆ Maˍgaˍdaˍlaˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ piˍ htaꞈ baˬ taˉ leh, a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ lawn peuˬ a shu yawˇ ve a loˍ, a shu yawˇ ve dawˇ hk'aˇ, a shu yawˇ hpehꞈ gaˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a baˬ taˉ ve hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, bon kanˉ te tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve a shaꞈ hu ve kanˉ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui teh taˉ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ hk'a biˇ g'a tuˬ keu g'a tiˆ keu tuˬ loˍ ve law tehꞈ g'a mawˬ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve chaw k'o, shu awˬ pon ngaˬ hui lehˬ awˬ bon cawˬ ve chaw g'a hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Shu awˬ pon awˬ bon cawˬ ve chaw g'a hpehꞈ piˇ lawˬ tuˬ ve, awˬ lawn chi teˇ maˬ htaꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, Hpiˇliˇmonˍ ve liꞈ awˬ hk'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Hpiˇliˇmonˍ lehˬ paw sha ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ, yawˇ geh lo awˬ ceˬ maˇ maˇ cawˬ ve, yawˇ geh lo Oˍneˍsiˍmuˆ meh ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve mawˇ htaꞈ hk'awˇ leh hpaw-e ve pa taw, htawnˍ hk'aw lo, Roˉmaꞈ htawnˍ hk'aw lo gaˬ-e ve oˇ kaˬ lo Pawˇluꞈ chi Oˍneˍsiˍmuˆ htaꞈ g'a mawˬ daꞈ leh bon maˍ piˇ pa taw, nyi ma awˬ suhˉ chaw awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh htawnˍ hk'aw lo tawˆ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, Hpiˇliˇmonˍ geh k'awꞈ k'oꞈ-e tcuh leh oˇ kaˬ lo awˬ ceˬ k'awꞈ te tcuh ve, ponˬ laˬ htaˇ nawˬ awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ ve, nawˬ ve mawˇ htaꞈ hk'awˇ leh hpaw-e ve awˬ ceˬ paˍ chi lehˬ, chi teˇ pawˆ lehˬ nawˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ awˬ pon kaꞈ awˬ bon hk'a lehˬ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˍneˍsiˍmuˆ lehˬ awˬ hk'awꞈ nawˉ biˇ shawˆ lonˉ hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ loˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve k'o, ponˬ laˬ htaˇ awˬ bon maˇ cawˬ ve chaw, shu yehˇ maˇ g'a ve chaw, tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ htawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ a shu awˬ pon maˇ k'oˆ, awˬ bon cawˬ ve chaw g'a hpehꞈ la piˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ cawˬ kaˬ lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, awˬ leh hk'a gaˬ ka tiꞈ g'a yeˬ ve yoˬ. Awˬ leh hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ leh hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ ngaˬ hui shi uˉ tcuhˍ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. K'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ka tiꞈ maˇ yeˬ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma ve le. Miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Paw sha ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve, aˉ yaˇ uiˍ la ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh maˇ k'ai tuˬ awˬ pon, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ maˇ piˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ lawˇ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo meh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai chehˇ ve chaw laˇ, awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma piˇ-oˬ le. Nawˬ htaꞈ pa taw, ngaˬ htaꞈ pa taw shu awˬ bon g'a chehˇ laˇ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ chaꞈ nyi leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ ve chi pun ha pun ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hk'a lawꞈ tuˬ keu tiˆ keu leh chiˇ aꞈ loˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, a shu yawˇ ve a loˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ ba taˉ loˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma yeˬ ka tiꞈ yeˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ ve yoˬ law k'o kaꞈ, awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ k'o ngaˬ hui maˇ dawˇ law taˍ ve awˬ bon G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ cawˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma g'a piˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, a shaꞈ tanˇ ve awˬ hk'aw lo piˇ g'a ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ leh uˉ peunˍ haꞈ shaˉ chehˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ shiˆ hawˉ lo teˇ haˉ ma zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ taˍ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ piˇ taˍ ve awˬ hpfuhˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a kaˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co lehˬ chi hk'e le ve tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a hpuˇ-oˬ. Ngaˬ hui hpehꞈ sha jaˇ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve, hpehꞈ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ teh taˉ g'a leh haˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ hkanˍ yuˬ ve k'o, haˍ kuiˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ co ha htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui hpehꞈ sha ve awˬ hk'ehꞈ htaꞈ teh taˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon haˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh lo k'ai leh, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te g'a ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la g'a tuˬ, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'awꞈ gu te laˇ tuˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ hk'aw lo, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi a hkanˍ yaˇ teˇ yehˬ, ngaˬ hui aˉ vaˬ yaˇ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ ve maˇ shiˍ sheˍ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ teˇ hpaˍ geh lo k'ai leh G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ tuˬ awˬ vuiˬ cawˬ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui kanˉ htaꞈ g'a teh taˉ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui awˬ yanˇ htaꞈ g'a piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui chehˇ bvuhˆ chehˇ maˇ pyawˬ ve, ngaˬ hui chehˇ maˇ bvuhˆ ve chehˇ pyawˬ jaˇ ve ngaˬ hui ve yehˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a teh taˉ leh g'a tawˆ k'ai tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve yoˬ law k'o, hk'aˬ nyiˇ nyi hk'aˬ nyiˇ shiˉ ngaˬ hui g'a k'ai kaꞈ, k'ai gaˇ ve nyi ma cawˬ la tuˬ, G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ awˬ pon a shu yawˇ ve a loˍ leh kanˉ htaꞈ teh taˉ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve beˬ ve lawˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˬ lo cawˬ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ, yehˬ k'a a shaꞈ hu ve kanˉ awˬ hk'aw lo hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Mehˆ hpfuhˇ haw tuˬ ve g'a yaꞈ taw tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ yawˇ k'ai tuˬ teˇ ceuˬ le le dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ cawˬ leh a shu yawˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ puiˉ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Naˬ ve gawˬ ve chaw htaꞈ k'o chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ leh dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw k'o, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve leh ha lehˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ awˬ pon a piˇ loˍ ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'a shuˍ, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh caˍ laˇ taw laˇ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ piˇ laˇ. Yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ hk'aw lo kanˉ co caˇ te chehˇ htaˇ g'a uiˍ la mvuh la daꞈ la ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ k'o awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ka tiꞈ yeˬ daꞈ ve pa taw, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ leh daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ hpehꞈ tuˬ, awˬ to htaꞈ hu uiˍ g'a htawˇ nyi ma htaꞈ hu uiˍ maˇ g'a ve pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui yaˇ hu duˬ hu kuiˬ k'oˆ kaꞈ haꞈ shaˉ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ hu leh g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. G'a te tuˬ ve kanˉ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ te peuˬ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ pa taw ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e G'uiˬsha piˇ laˇ leh, G'uiˬsha naꞈ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ faˍ maˇ liˇ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ gaˬ la puiˉ ve beˬ ve lawˇ ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ hpehꞈ tuˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ teꞈ teꞈ nawˇ nawˇ te shaˍ tiꞈ cawˬ puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ gaˬ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.